Weatheradio, broadcast every Wednesday near noon. Ceci est un message test émis tous les mercredis midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme et d'affichage des nouveaux récepteurs Radio Météo. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Northern Ontario at 11:29 a.m. Eastern Standard Time, Wednesday, January 30th, 2013. A freezing rain warning is continued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Rain warning is continued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 11:33 a.m. Eastern Standard Time, Wednesday, January 30th, 2013. Rain warning is continued for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park, Bayfield Inlet, Dunchurch, South River, Burkes Falls. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 11h29, heure normale de l'Est, le mercredi 30 janvier 2013. Un avertissement de pluie verglaçante est maintenu pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Un avertissement de pluie est maintenu pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 11h33, heure normale de l'Est, le mercredi 30 janvier 2013. Un avertissement de pluie est maintenu pour Parc, Algonquin, West, Lac de Deux-Rivières, Deep River, Whitney, Parc, Algonquin et Bayfield Inlet, Dunchurch et